Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رجعت لكم وليداتي pour terminer ce qu'on a déjà commencé à propos de l'œuvre La boîte à merveille. On a déjà vu les personnages dans le vidéo précédent. Maintenant, on va situer les passages à travers l'étude de résumé de chaque chapitre à part et savoir qui sont les événements qui succèdent successifs de l'œuvre à travers l'œuvre. Donc pour situer le passage, on a dit c'était Mohamed, il nous a parlé de 3 parties. Il nous a parlé des souvenirs d'enfance, il nous a parlé des souvenirs de la fête d'Ashura, il nous a parlé du malheur de la famille, le dénouement, l'élément perturbateur qui a débuté chapitre 8. Rappelez-vous bien que chapitre 8 a débuté l'élément perturbateur et que on a dit que le péripétie était au chapitre 9 et au chapitre 10 et 11, il était le dénouement et la fin, chapitre 12, c'était la situation finale qui est la situation du bonheur et le malheur de Sidi Mohamed. Donc, si on veut parler de souvenirs d'enfance, on est obligé de nous faire l'intervalle entre chapitre 1 et chapitre 5. Parce que ce sont les chapitres qui parlent des souvenirs divers. On va voir c'est quoi ces souvenirs, de quoi il parlait dans ces 5 chapitres. Alors, on a dit qu'il nous a raconté plusieurs événements, plusieurs souvenirs. Souvenirs divers, ça veut dire chaque fois il nous parle d'un événement, un coin, parce qu'on sait très bien que dans le schéma narratif, la situation initiale, d'habitude la situation initiale comporte le lieu, le temps et les personnages. Donc il nous a parlé des lieux, il nous a parlé du temps et encore il nous a parlé des personnages. Jusqu'au chapitre 8. Donc au début, elles étaient stables, elles étaient aisées, elles vivaient dans le bonheur, elles n'avaient rien. Elles étaient très très calmes. Donc au début, il nous a parlé le narrateur nous a parlé dans le chapitre 1 de sa solitude. Il nous a fait beaucoup de descriptions. La solitude, Darchouafa, il décrit tous les ruelles, tout. Il nous a fait de la description générale. Il nous a parlé des rituels que la tante Kenza fait toujours. Il nous a parlé de Darchouafa, les habitants de Darchouafa. Il nous a parlé de la voyante, les rituels mensuels. Donc, il n'a pas oublié de nous parler du bain mort. Attention, mort, ça ne veut pas dire mort, mais non. Mais chez M-O-R-T, mais M-A-U-R-E. Mort. Mort, je vais l'écrire. Mort. Mort. M-A-U-R-E. M-A-U-R-E. Mort. Le bain mort. Donc, il nous a parlé du bain mort. Il nous a décrit le bain mort. Et il nous a parlé de sa boîte à merveille et son rôle dans sa vie, dans la vie du narrateur. Il nous a parlé encore de la dispute spectaculaire entre les Zoubida et la Larhma. Donc, il y a une dispute entre les deux, été décrite par le narrateur avec ses détails. Alors, chapitre 2, le narrateur essaie de nous parler du jour du Msid. Il nous a parlé de la visite de l'Aïcha. Ici, on a le thème de l'amitié. Le jour du Msid, on a le thème de l'école coranique. Mais les comme production écrite. Attends, ce chapitre, il y a l'école coranique. المسيد تهضروا على المسيد واش مزيان واش خايب كيفاش كان المسيد شحال هادي شنو لافونتاج ديال ان الانسان يمشي للمسيد
واش باقي كيمشيو الناس للمسيد qui sont qui sont contre un plan dialectique. Donc essayez de je vais vous aider. Faites le point là. غادي نصيفط لكم غادي نعطيكم des textes qui parlent de l'école coranique. Vous allez prendre des phrases maintenant, où vous allez faire une production écrite propre à vous, le style ديالكم. Alors la visite de Sidi Ali Bouraleb. Donc هنا le narrateur nous a parlé de la visite du sanctuaire. La visite du sanctuaire. Aussi, la visite des sanctuaires, on a un thème de la superstition. Donc, on doit faire des recherches à propos de ce thème. Parce que la superstition dans la boîte à merveilles est nombreuse. Pendant la visite de Sidi Ali Bouraleb, on a Sidi Mohamed qui s'est griffé par Ammatou. Matou al-Qat. Ammatou, un chat. Il a dit comme Matou, un chat. Il est resté à la maison 2 jours. Parce qu'il était malade ou il ne voulait pas aller au Msid. يعني دارها صبا باش ما يمشيش. alors il est resté chez lui pendant 2 jours. في داك 2 jours غادي يعاود لنا qu'est-ce qu'il va nous raconter. Il va nous raconter le lever de la maison traditionnelle. راك عارفين دابا الدار الحلقه ليطاج الاولى ساكنها لاله كنزه عندهم داك الوسعه كيصبنوا فيها كيعملوا فيها الشغل. كاين داك بحال البالكون. غادي تخرج مثلا اون فام من البيت ديالها. انا داكشي بيوتا من البيت ديالها. صباح الخير لاله كنزه. صباح الخير لاله رحمه. اكيد بقيتي شخبار وليداتك شخبار لاله زينب. يعني داك لو لوفي ملي كيفيقوا الصباح ويبقاو يداروا دي سالوتاسيون بيناتهم هو انوزا ديكري سا. داك صباح الخير دوك تقاليد مغربيه قحه واخا دابا ما بقيناش كنعملوهم. يعني شاكان بوغ سوا كل واحد سد عليه دارهم ما كنقولوا لا صباح الخير لا مساء الخير. مي يعني في الاحياء يعني ديال المدينه باقي كاينه كتخرج المراه الصباح تجيب الحليب ولا تجيب الفطور وكتلقى جارتها وتبقى تسلم عليها واش خبر وليداتك واش خبر هادي واش خبر هادي. لي شوز كنا بيردو دابا في العمارات الحديثه وفي هاد العمران الحديث هذا ما بقاش هادشي هذا. دونك هنا لو تيم كي بو اتر بوزي ولا كي بو اتر تريتي ولا في هاد لو بوين هذا سي لا solidarité entre voisinage les voisins. la relation entre les voisins. غادي يقولوا لكم كيفاش الفوازيناج دابا وشحال هادي. عطيني كيفاش كانوا وكيفاش دابا وعلاش لو فوازيناج ما بقاش بحال شحال هادي. بوركوا il a changé. واش مونك دو كونفيونس. دونك هادوك سون دي زارغومون غادي نقلبوا عليهم ان شاء الله وغادي نحطوهم باش pour qu'ils nous servent à faire une production écrite. نرجعوا للشابيتر 3. c'est le jour du Msid. le jour que Sidi Mohamed déteste. il déteste le Msid. il déteste aller au Msid. pourquoi il déteste ça? parce que c'est le jour de récitation coranique. العراضه تيدي وحنا براسنا ملي كنا ما كناش كنقراو في المسجد مي كنا كنمشيو كنبغيو نهربوا داك النهار باش ما نمشيوش نعرضوا القران. donc c'était le jour de récitation du Coran. alors c'était le jour يعني le plus néfaste. يتسمع néfaste يعني كروه عندهم ما كيحملوش. يعني هو il déteste c'est le jour pénible. néfaste ça veut dire pénible. le jour que Sidi Mohamed déteste. il déteste le Msid parce que il souffre de quoi? de la violence du فقيه. الفقيه كيضربوا بداك عندهم داك ما عرفتش كيفاش كيسميوه الصوت كيضربهم الاخر كتجي فيه الشحطه. يعني هو بالنسبه له المسيد. دونك هنا على ما كيهضروا لنا كاين عندنا لو تيم دو لا فيولونس. تيم دو لا فيولونس. لا فيولونس سواء في ليكول دابا ليكول بوبليك او ليكول بريفي ولا ليكول اون جينيرال. وكاينه لا فيولونس ايتي دوبوي توجور
يعني في ليكول كورانيك. الوغ ايسي خصنا نشوفو ان تيم نهضروا عليه اللي كنهضروا فيه على لا فيولونس. اوسي عندنا فاطمه البزيويه. فاطمه البزيويه اشتي الحمد لله باردون اشتي اون لامب بترول. شفتها ماما سيدي محمد قالت لك كيفاش هي بنت القاع والباع هكا كتقول لهم انا شريفه بنت الشرفه دايره فعلا كيفاش ان تشري فاطمه البزيويه تشري اون لامب بترول باش تضوي ونبقى انا كنضوي بالشمع. دونك بقات على راجلها مشى شرى لها اون لامب بترول. دونك ملي شراها لها كان لو بونور في الدار فرحات كيفاش راه شرى لي راجلي شرى لي لا لامب بترول. عرفتي ديك اللامبه د الغاز هذيك هي لا لامب بترول. الوغ هنا كاين واحد شويه د ليبربول ان بو ديكزاجيراسيون. هاد الشابيتر هذا الا قريتوه مزيان غتعرفوا بان لاله زبيده دائما كتبين راسها بان هي الشرفه العلويه هي الشرفه بنت النبي كتقول لهم انا جو سوي ديسوندون دو بروفيت. الوغ هنا مشاو يديروا الله يرحمها عندها اختها سميتها خديجه. هنا عندنا جوج خديجات كاينه خديجه اخت الله يرحمها وعندنا اون اوتر خديجه هي اللي تزوجت بلونكل عثمان. جوج فو با كونفوندر اونتر لي دو. الوغ مشاو يحضروا السبوع. هاد لاله خديجه اللي ولدات كانت ما كانتش كتولد مشات الى فيزيتي واحد اون سانكتويير وزعما وجاب الله التيسير زعما ولدات حيتاش مشات زارت داك الزاويه مشات لداك الزاويه وحملات. الوغ هنا لاله رحمه il va perdre sa fille بنتها غتلف لا ديسباريسيون. دونك هنا عندنا لا ديسباريسيون دو زينب. هاد لا ديسباريسيون دو زينب عجبوه الحال سيدي محمد لانها صافي بغا يتهنى منها طلعت له في راسو. الوغ هذا سي ان روجيستر. هنايا لو روجيستر كاين لو روجيستر تراجيك كاين باتيتيك كاين ليريك كاين ايرونيك كاين كوميك. هادو غادي ندير لكم درس بوحدو ديال هادو وغادي نهضر لكم حتى على الكونوتاسيون دينوتاسيون كونوتاسيون وغادي نعاود نهضر لكم على الفوكاليزاسيون باش كل واحد فيهم تعرفوه بوحدو. الوغ هنا كاين لو ريجيستر تراجيك دراما ولا دراماتيك تراجيك لان البنت مشات ضاعت فين غادي يلقاوها. دونك جات عندها لاله زبيده تواسيها. هنا كيكون داك التضامن لا سوليداريتي كيل بريزونط لاله زبيده توجور مع لي فوازان ديالها لي فوازين ديالها. دائما ملي كتكون شي وحده هي نقول لكم لاله زبيده نقول لكم كي دايره كتبكي مع الباكين وتضحك مع الضاحكين ودير لي سين في الحمام كتعيب كتقلد كتهضر بحال كتعيب على الناس. دونك هي توجور ال في لو كوميراج بابوتاج نميمه عندها. دونك انسانه اللي ماشي فريمون ثابته. وهنا غادي نعطيكم واحد اللمحه اللي غتحط لكم في كيسيون. يعني لا فام في لو رومون في هذا لو رومون اوتوبيوغرافيك ديال لا بوطا ميرفي عندها حطها لنا الكاتب دي فاسون بيجوراتيف يعني قلل من لا فام. يعتبر لا فام ماشي لا فام اللي هي انسانه صالحه للمجتمع. يعني لا فام اللي كتعرف غير تدابز كتعرف غير تقلد كتعرف غير تنمم ما صالحه لوالو. وحتى النهار اللي مشى عليها عند راجلها بقات جالسه دايراها. ماشي لا فام اللي تنوض وتقاتل وتشوف شنو تعمل وتنفض ريشها لك كما كنقولوا لا. دونك هي اون فام اللي هي اون فام باسيف اون فام يعني عطاها لنا بواحد النظره دونيه واحد النظره بيجوراتيف. عقلوا على هادي يقولوا قالت لنا استاذه امل يعني دا كنت تقولوا ما قلت لكمش. الوغ غادي نرجعوا للشابيتر 4 اللي غادي تكون فيها بان لا مامون ديال سيدي محمد مشات عند لاله عائشه بور لي روندر فيزيت. ضيفات عندها هادو فيزيت ديال لاله. جا بقى داك الهضره اونتر لي دو فام ان بافارداج اونتر لي دو فام مع لاله زبيده الى لاله عائشه.
Sidi Mohamed, elle était en train de jouer avec les enfants des voisins. كانوا كيلعبوا العريس والعروسه. ils jouaient à la mariée. دونك دابز معاهم دائما لانه قلنا ما كيتفاهمش معاهم. هو كاين واحد لانكومباتيبيليتي، كاين واحد ميكونتونتمون، كاين واحد ديزاكور. المهم اي حاجه فيها ميدي ديروها. ما كيتفاهمش معاهم، هما ما كيتفاهموش مع بعضياتهم. دونك هو بقى كيوصف لنا ملي رجع للدار، بقى كيدير لنا اون ديسكريبسيون ديال لا ميزون. ابري سون روتور على لا ميزون بدا كيدير لنا اون ديسكريبسيون دو لا ميزون. كيهضر لنا على الادوات اللي كانت كتستعملهم، اللي كيتعاملوا بهم المغاربه. يعني دونك هنا كنهضروا على ليتنوغرافي. يعني في الباساج في شابيتر 4 الا رجعتوا له غتلقاو بان كيهضر على لي زوتي اللي كيستعملوا لي ماروكان في الماكله ديالهم، في الفطور ديالهم، في لي غوتي ديالهم، كيفاش كيفرشوا، كيفاش شنو في الكوزينه. المهم هو بقى تيدير لنا اون ديسكريبسيون. دو كان كيدير لنا اي اون تران دو ديكرير هادشي هذا. الوغ هنا غادي نزيدو، غادي نلقاو بان عندنا في شابيتر 4 عقلوا عليها. شابيتر 4 هنا كاين لو مالور د لاله عيشه. هنا ملي غادي يجي مولاي العربي غادي يعاود لاله عيشه، غادي يقول لها عبد القادر الما اسكروكي اسكروكي اسكروكي. دونك هنا لاله عيشه يعني بقات كتبكي. il commence à pleurer après avoir parlé avec son mari. يعني بقى ديك الساعه ان شوشوطمون هي ولاله زبيده. اش كنتي راه شنو عملنا هذاك عبد القادر هو دا الفلوس للمولاي العربي وراه خلانا بلاش، ودابا راه شنو وغيمشي. واسمع سيدي محمد سمع لو مو باشا، الباشا غادي يمشيو، اما يمشيو يشكيو به ولا يمشيو للزبيده. ما اللي كنقولوا بالمصريه ما بيتفلش في بقها فوله. سمعت الهضره من هنا مشات كتعاودها لسون ماري من هنايا. عاودات لي مالور ديال مولاي العربي كي ايتي اكسكروكي باغ سون اسوسيي عبد القادر، يعني كان شريكو. مشات كتعاودها له. دونك يعني ما عجباش الحال لزبيده، بحال يقولوا تضامنات مع مولاي العربي. حسات بان هاد سون اسوسيي لا تراي، لا ترايزون. ترايزون هي ملي كون جو تو تراي انا كنغدرك كنخونك. ترايزون هي الخيانه، هو الغدر والخيانه. دونك هذا حتى هو سي ان تيم. غادي يقولوا لنا مثلا واش دابا باقا الثقه، واش باقي نقدروا نديروا كونفيونس، واش نقدروا نتعاملوا بالمعاملات الماليه، واش باقي نقدروا. هنا كاين اللي باقي كيتيق وكاين اللي ما باقيش كيتيق. دونك هنا نقدروا نهضروا نعطيو دي زارغيومون هكا 3 هكذا و 3 هكا ونديروا ان برودكسيون في ان بلان ديالكتيك. الوغ هنايا غادي نكملوا بان كاين لو شا ديال زينب. هذاك لو شا ان شا مالاديف، ان شا اللي دا لاشين ديال سيدي محمد. سيدي محمد بدا كيعاود لنا عاوتاني على لونيفير ديالو، وبدا كيعاود لنا على لو رول ديال لا بوط ا ميرفي في لا في ديالو. كذلك غيبدا يعاود لنا على عبد الله ليبيسي. عبد الله ليبيسي كي راكونتي دو ليماجينير، كي راكونتي جنون وتيهضر له على داكشي. هو كيعجبو الحال وكيبقى يتخيل داك الجنيونات هكذا دايزين. دونك يعيشوا في واحد الجو فريمون كيرفعوا. الوغ هنا غنكونوا وصلنا للشابيتر 5 اللي هو لي بريباراتيف ديال لا فيت د عاشوراء. اذا 15 جوغ افون العاشوراء كان شابيتر 5، باقي 15 يوم العاشوراء. شابيتر 5 الفقي il était très heureux. il était heureux لان les élèves du MSID il leur reste 15 jours pour se préparer à la fête d'Ashura. Donc il était heureux. Mais Sidi Mohamed, quand il est retourné chez lui à la maison, il n'a pas trouvé sa mère. Il est sorti avec Laila Aïcha. Pourquoi faire? Pour vendre ses bijoux.
je me rappelle, pour vendre les bijoux. Alors, Aïcha, elle veut aider son mari. Elle voulait aider son mari. Par quoi elle va aider son mari? Il n'a pas d'argent, mais il a de l'or. Il a ses bracelets, il a ses bijoux, il a amené Lalla Zoubida avec elle pour aller vendre les bijoux pour aider son mari. هاد لالا عيشة مولاي العربي شنو خاصو يدير؟ مولاي العربي دون سو كا يدوا يتخ يكون مخلص ويضحي معاها وميم سي لي ستيريل il ne peut pas avoir des enfants, il doit patienter. Mais malheureusement, elle a laissé tomber toute seule. Alors, chapitre 5, on a la mort du voisin. Le voisin, c'est Mohamed Ben Tahar. Le voisin, le coiffeur. On a dit tout à l'heure que c'est le coiffeur de Ben Tahar, c'est le coiffeur d'Yal Sidi Mohamed. Vous vous rappelez, coiffeur d'Yal Sidi Mohamed. Donc, ce coiffeur est décédé, il est mort. Ici, on a le thème de la solidarité, de la tristesse, du malheur. Le décès ديال شي حد يعني كنوليو يعني كيولي عندنا لا تريستيس لو مالور وغادي يشرحوا لنا ولا غادي يبقى لو ناراتور il va nous raconter كيفاش لو فيناراي دازو يعني الجنازه كيفاش دازت الاجواء ديال الجنازه داك السيد اللي كيمشي كيدفن بدا كيعاود هادشي ملي بقى C'était Abdeslam, le père du narrateur, il racontait ça. Alors là, c'était Mohamed est tombé malade. Il n'a pas pu supporter l'enterrement parce qu'il a assisté à l'enterrement du décédé. Il n'a pas pu. Le décédé, ou le mutawafa, ou l'imad. Alors, il n'a pas pu assister l'enterrement, dafn dial mayit. Et après l'histoire racontée par son père à propos de l'homme qui suit les morts, parce que qu'il y a un homme qui suit toujours les morts, qui تبع الموتى اللي مات كيمشي من موراه. Donc quand Sidi Mohamed a entendu son père parler de cet homme qui suit les morts, elle est tombée malade وابعد من ذلك دخل في الهلوسه كيدخل ويخرج في الهضره. هنا chapitre 5. Après le chapitre 5, on a le chapitre 6. Le chapitre 6, sont les préparatifs de Ashura. Le chapitre 6 sont des souvenirs qu'on a de l'Ashura. On a dit tout à l'heure que 6 et 7, les souvenirs تانيين, des souvenirs d'Ashura. L'ouni, mel'atan 5, souvenirs d'hiver. Ou 6 ou 7, souvenirs de Ashura, de la fête d'Ashura. Ici, le narrateur s'est basé sur l'ethnographie, la description dialogue. L'ethnographie اللي قلنا قبيله أن كيهضر على لي بلا ديال عاشوراء, كيهضر على لاشا ديال يعني لي ريت اللي كيداروا في عاشوراء, لاشا دي زابي, لو كوافور, لاشا دي جوي, الدرابق, لي طومبوران. Donc, il a essayé de nous décrire tout ce qui s'est passé lors de Ashura. Avec ces détails, les détails que les Marocains font dès que le jour de Ashura. Donc, les préparatifs. Alors, dans ce chapitre, il a essayé de nous montrer comment les Marocains s'accrochent au rituel, au rite ديال هذا le jour sacré اللي يعني tout le monde essaie de le fêter. Alors, au chapitre 7, la fête est bientôt et pour bientôt. Alors, il y a encore 2 jours pour la fête. Les femmes se sont achetées des tambourins. Sidi Mohamed a eu une trompette. Alors,
elle est chef de groupe. Elle est fière de lui qu'il est chef de groupe. Parce que le frère lui a responsabilisé, lui a donné deux postes. Anna Yukun, chef de groupe. Alors là, l'un des bambins, des camarades de ses camarades, celui, c'est son ami, son camarade, c'est Hamoussa. Hamoussa qui est, on a Aziz Barrada. Il vient chercher Sidi Mohamed. Pourquoi? Pour lui annoncer que l'équipement des lustres, dès que le bolat qui ch'alou, dès que l'équipement des lustres, pour la nuit d'Ashura, قال له راه يعني خاصنا يعني نقدوهم يعني راه نشوفوا ريكلام هذاك لو كونكور ديال خص هذا الشيء خص العوين الريكلام لو كونكور دي تاش يعني فو ريبارتير لي تاش تقاسموا المهام. قال لهم انا ما نقدرش نركب داك البويلات بوحديتي دونك خصنا اجيو كاملين نركبوهم. وعجبوه الحال ان حموصه جا عنده كيطلب له باسكو سي لو شيف ديكيب الوغ سي لوي لو ريسبونسابل. وعجبوه الحال ان لو فقيه lui a donné de la responsabilité. Alors, dans le chapitre, on a le nettoyage du site, on a l'achat des habits, on a l'achat des jouets. La maman a acheté des habits pour son enfant qui sont plus grands que lui. يعني يوسف يمثل هكا داكشي طويل السروال طويل الصباط كبر منه. قالت له ماشي مشكل تكبر فيه. يعني فهاد هنا كاين عندنا لو ريجيستر كوميك حاجه كتضحك لا كوميدي. يعني عندنا هنا دو تيم كيهضروا فيهم لو ريجيستر كوميك. عندنا هاد لاشا دي زابي ديال لاله زبيده ملي شرات الحوايج لولدها. وعندنا لا ميزافونتور دو سيدي عثمان هذاك لو فيو يعني سي عثمان il voulait épouser une fille plus jeune que lui. Il a épousé une fille plus jeune que lui. Ou la Rahma a raconté ça à son mari. Donc, après son retour, il a essayé de raconter ça à son mari. Donc, c'est un homme qui se marie beaucoup, qui chaque fois qu'il se marie. Mais, ouais, il a vécu une histoire avec la dernière femme, Khadija. غادي نعاودها لكم بشوية يعني en bref. هاد لا فام هادي واحد النهار صيفطاتو يجيب لها المقديه، يجيب لها اللحم ويجيب لها الخضره من اللحم من الخضار واللحمه من عند الكزاب. هو كان واقف عند لو بوشي، جا حدا واحد ان شيان برزطو. جا داك لو شيان ملي تبرزط معاه شير عليه بالبلغه، زبلغتو من رجلو وضربوه بالبلغه باش يمشي زعما بحالاتو. الكلب لو شيان هرب بداك البلغه، هزها صحابو كيلعب معاه، عضها وهرب. بقى السي عثمان كيجري مور، بقى كيجري جري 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 كيباغي يجيب بلغتو وكيجري بالحفا. دونك شنو عمل؟ ملي رجع لقى بقى يهز قفا خاويه في يديه، ما شرى اللحم ما شرى خضره. مجرد ما دخل دا معاه ورده، شرا ورده ومشى زعما حيت ما بقى ما يشري، صافي سدو رجع في نص حتى الليل حتى العشيه. ما لقى المراه كتسناه السيد فين مشى، فين الخضره، فين العطريه، فين القطنيه، فين الخضره، فين اللحم، فين الصخره. عطيها ورده، جرات عليه هو والورده ديالو صيفطاتو كيجري. دونك هنا كاينه شويه د لا كوميدي. دونك هنا le narrateur il va relater ça, il va décrire l'histoire de Sidi Othman d'une façon comique. Donc il le registre comique. Sidi Mohamed, quand il a entendu cette histoire, il a entendu cette histoire racontée par le Rahma. Il a confirmé que le Rahma est une très bonne, et sait très bien raconter les histoires. Il est une bonne comédienne parce qu'il a essayé de faire, elle aussi, il a essayé de faire
un peu de la comédie. Alors là, on n'a pas de grand chose à dire chapitre 6, alors on va aller à chapitre 7. Donc, le chapitre 7, il va accompagner, Mohamed va accompagner son père pour acheter des jouets. Maman achète le حوايج, il va acheter les jouets. Après, il va couper ses cheveux. C'est la fête d'Ashura, il يلبس حوايج جدادين خصو يكون محسن. Sidi Mohamed déteste avec Abdelrahman, le coiffeur, il le déteste. Il adore. Pourquoi il le déteste? Il adore le commérage. Il adore le papotage. Comme les femmes qui يهضر بزاف وكيعيب المهم ما كيحملوش. وعاد raison de plus أنه هو اللي ختنو. C'est lui qui l'a circoncisé. خلو على هذا المو هذا. Donc chapitre 7 بداو تيعاود لنا على les rites de la fête d'Ashura, les chansons, les prières, بحال داكشي ديالنا حنايا اللي كنديرو في عيد الصغير، يعني بحال داكشي اللي كنديرو في عيد الصغير وفي عيد الكبير، الصلاه ديال العيد والحويجات جدادين. وهنا لاله عيشه ا فيزيتي لاله زبيده، غادي نعرفوا نسولو علاش pourquoi il a visité لاله زبيده. هنا on va savoir pourquoi. دونك هنا غادي نحاولوا نشوفوا pourquoi il l'a visité. هنا غيبدا لنا ليليمون بيرتورباتور. ليليمون بيرتورباتور هنا دونك حنا شنو قلنا قبيله في الشيما ناراتيف؟ قلنا بان ليليمون بيرتورباتور غيبدا لنا من الشابيتر 8 الاخر ديالو. دونك الشابيتر 8 كامل مشى، شابيتر 7 شابيتر 8 كان مشى كله بريباراتيف د عاشوراء وشرينا الحوايج هذا، يعني كامل مشى هكذا. دونك à partir من الشابيتر 8 غادي يدخل ليتي. شنو كيجي مع ليتي؟ مع ليتي كيجيو لي موش، لا شالور، يعني ما كيبقاش يقدر بنادم يجلس، يعني الحراره والدبان. دونك هنا ما يمكن لهمش يبقاو. دابا حنا سالينا من لافيت، دونك ما يبقاش المسيد يقدروا يمشيو له، لان المسيد مزموت وفيه الدبان وفيه لا شالور وداكشي. دونك ils vont abandonner داك المسيد pour aller dans une sanctuaire, une petite sanctuaire كاينه في لي زونفيرون. تما غادي يمشيو، تما يكملوا القرايه ديالهم، تما غادي يبقاو يقراو كاين شويه مبرده. الوغ هنا لا ميموار، هنا غادي يهضروا لنا في هاد الشابيتر 8 على بان لا ميموار دو ناراتور ولات ونهار اللي ريسبونسابيليزا وقال له انت اللي غتكون الشيف دو جروب وانت. وهذه راها صراحه كيتعاملوا بها الناس مع لي زانفون اللي كيكونوا ايبر اكتيف، اللي كيكونوا ايريسبونسابل. ملي كنكلف كان بمسؤوليه كتولي عاد كتنتبه وكتولي تنوض من السبوره وكتولي. علاش؟ لان في الاول كتكون مهمل. نهار اللي كنجي نعطيك القيمه ونقول لك شوفي انت هو اللي عطيت العماد، انت هو اللي غادي دير، كتولي انت هو المجتهد. دونك هادشي اللي وقع مع سيدي محمد، انه ولا كيحفظ القران مزيان، ولات عنده ان ميموار كيحفظ فيها القران، يعني ولا كيحفظ رابيدمون، عنده ان ميموار تري فريش، يحفظ سون ديفيكولتي. لو بير هنا غادي حماق، غادي يعجبو الحال، يعني كيفاش ان ولدو ما كانش كيبغي يحفظ وكاش كيبغي يمشي، خصو يبقى شي مرض، وفي التالي دابا ولا كيمشي، يعني ولا لابرون رابيدمون. دونك عجبو الحال. دونك هنا غادي تجينا لا سيتوياسيون كو لو بير s'adresse à sa femme, à la Zubida, qu'il a l'intention de lui acheter des bijoux. داك الراجل دار اللباس، باع وشرا، دار شويه د الحياك، كان كيبيع هو سيتان تيسخون. دونك حاول انه يفرح مرتو ويمشي يشري لها، وفرحان بولدو. غادي يمشي لومني او سوق بور اشتي دي بيجو، غادي يدي مريتو يشري لها ذهب. الوغ لو ناراتور هو بقى كيفكر في لا كونفرساسيون كي سي ديرولي انتر
le papa et la maman à propos des bijoux. مشاو للسوق ديال البيجو باش يشريو، مي مالوغوزمون وقع المشكل مع الدلال. انا كان شحال هادي كان داك السوق ديال الدلاله، دونك وقع له مشكل مع الدلال، اون ديسبوت افيك المعلم عبد السلام. هذاك لو كورسي الدلال هو لو كورسي، هذاك لو كورسي افيك المعلم عبد السلام سو سون ديسبوتي. هادشي شافو سيدي محمد، هذا مرضو حتى هو. لا مامون شنو غتقول لهم؟ قالت له لا انا ما قلتلكش بغيت هاد هذا، هاد لي بيجو هادو ils sont porte malheur. C'est à cause de zama tu as disputé avec le coursier à cause de ces bracelets, et là les bracelets sont considérés comme porte malheur. من حسين. قالت له لا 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 هذا من حسين، لا ما بغيش. Sidi Mohamed, il a assisté aux disputes, il a assisté aux paroles de la maman. Il a passé une nuit pleine de cauchemars. Il a passé une nuit pénible, pleine de cauchemars. Alors là, Laïcha, elle aussi, il avait des problèmes avec son mari. Il s'est rendu compte que Sidi Moulay Al-Harbi l'a abandonné pour se marier avec la fille du coiffeur Si Abdelrahman. سيدي محمد حضر على الافلام كاملين، حضر على باه ملي دابز، وحضر على امه ملي كتغوت على ود لي بغاسلي وكتقول لك بورت مالو، وحضر على لاله رحمه ملي لاله عيشه ملي مولاي العربي بغا يتزوج عليها، تما صافي الي طومبي غرافمون مالاد، طاح مريض ما قدرش، لان هو سي ان اونفون وما قدرش. Il n'a pas pu supporter le malheur des deux femmes. Ou en plus de ça, la dispute de Sidi Abdeslam avec le coursier, il a perdu son argent, son capital. Il a perdu son argent. Il est retourné à sa maison, 0 dirham. C'est-à-dire qu'ils vont être, qu'ils vont devenir, ma partie s'est passée, qu'ils vont de deux verbes se suivre, le deuxième se mettre à l'infinitif, qu'ils vont devenir des pauvres. بعد ما كان لاباس عليه غادي يوليو des pauvres. Alors هذا هو l'élément perturbateur اللي كان في chapitre 8 ou 9. D'accord? Donc chapitre 8 ou 9 من موراهم غادي تجي الشابيتر 10 و 11 اللي غادي يكون فيهم قلنا شابيتر 8 اي 9. في النف في الاخر ديالو غادي يكون عندنا بيريبيسي في الاخر د النف، يعني ها هو وقع المشكل، مي هذا المشكل هذا va être réglé. Si Abdeslam va penser à aller travailler en tant que moissonneur la ville de Fès pour assouvir les besoins de sa famille. Donc, on a ici un ménage en difficulté, 2 ménages en difficulté. On a le ménage de Sidi Abdeslam et le ménage ديال ماشي الميناج شغل الدار، هذاك الميناج انا غندير الميناج، لا سي با سا. الميناج on entend parler de ménage, un foyer. C'est un foyer ou là une famille en difficulté. Donc on a ici la maladie du narrateur, on a la ruine du père, on a le mariage de Moulay Al-Harbi, on a le voyage du père à la campagne pour travailler, on a la solitude de la maman et de son fils, on a ils sont restés 0 dirham. Ils n'ont même pas quoi manger. Alors, Fatma Bzouia, puisqu'elle est l'amie à Sidi Abdeslam, elle leur a apporté du potage. J'appelle mais
Ici, on a le rétablissement de Sidi Mohamed. Sidi Mohamed, ça fait d'aller il s'est rétabli, sa santé. Alors, Sidi Lella Zoubida est partie chez Lella Aïcha et a laissé Sidi Mohamed tout seul chez lui. هنا غادي يجيبوا لنا بأن سيدي محمد حس بإن solitude amère مرة ou grande solitude. Pourquoi? Parce qu'il s'est senti seul, sans père, parce que le père il est parti à Fès, et la maman qui n'est pas près de lui. Elle a l'habitude de trouver ses parents près de lui toujours. Alors Rena, Lella Zoubida a décidé d'emmener Sidi Mohamed à Sidi Ahmed Tijani. Au chapitre 9, on a dit que on a la maladie du narrateur, on a l'événement perturbateur, les rois, la ruine du père. On a aussi le voyage du père à Fès pour assouvir aux besoins de sa famille et non pas quoi manger. On a aussi la solitude de la mère et du fils. Ils n'ont pas l'habitude d'être seuls. Sidi Abdeslam, il est toujours chez lui avec sa famille. Il ne quitte jamais sa famille. Alors là, ils se sont sentis seuls. Donc, la maman a visité Lella Aïcha pour penser à visiter Sidi Al-Arrafi. Sidi Al-Arrafi, c'est un voyant. Il a visité Sidi Ahmed Tijani et il a visité encore. Il a essayé de visiter tous les sanctuaires pour trouver une solution. Il est désespéré. Son mari n'est plus là. Il est désespéré. Il a essayé de frapper toutes les portes pour trouver un refuge à ses problèmes. Parce que c'est un ménage en difficulté. Ils sont toutes les deux en difficulté. La Rahma qui a perdu son mari parce qu'elle s'est mariée et Lella Zoubida que son mari l'a quitté, a quitté son foyer pour aller chercher quoi manger, pour aller travailler. Alors là, on a recours à chapitre 10. Pendant la visite de Sidi Al-Arrafi, vraiment Sidi Al-Arrafi a essayé d'apaiser les souffrances des deux femmes. Elles étaient très contentes parce que ils ont promis que leur problème va être réglé et que leurs maris vont retourner au foyer. Après le retour des femmes, les deux femmes chez elles, on a une visite du messager, un messager qui est venu de la part de Sidi Abdeslam. Pourquoi faire? Pour dire à Lella Zoubida que Sidi Abdeslam est très bien, il est bien, et il a envoyé de l'argent, il a envoyé quoi manger, et c'était une surprise pour elle que son mari lui envoie de l'argent et de poulet, des œufs, de l'huile d'olive. Il a envoyé beaucoup de choses. Alors là, elle est émue. C'est un bonheur. On a dit que le chapitre 11, c'est un début de dénouement. C'est un dénouement. Le problème qui était avant a été dénoué. On a ici encore la visite de Lella Aïcha à Lella Zoubida pour raconter un sujet, ou pour lui raconter un sujet, mais
pas au chapitre 11. Il a laissé un chapitre 12. Mais la fin du chapitre 11, c'était le bonheur. Le bonheur, mais Aïcha a demandé à la Zubida de lui rendre visite pour lui raconter quelque chose de bien. Mais le lendemain, pas au chapitre 11. À la fin, donc si on veut savoir c'est quoi la surprise, c'est que Lalla Selma, Lalla Salama, la marieuse, vient demander, est venue demander pardon à l'Aïcha et raconter les soucis de Moulay al-Harbi avec la femme qui a épousé, sa seconde femme, sa seconde épouse. Et encore, Zhor, la voisine de l'Aïcha, venait participer au bavardage parce qu'elles étaient en train de bavarder, les femmes entre elles. Elle a participé au bavardage, donc la Zhor n'est pas un personnage principal de l'œuvre. On a le chapitre 12, c'est un chapitre qui est tracé par le bonheur, qui marque les bonnes choses, par le retour du père. Le retour du père annoncé par Zineb, parce que c'est Zineb qui a vu le père retourner, et c'est elle qui a transmis le message à la famille. Donc, on a ici le divorce de Moulay al-Harbi. Ça y est, il s'est divorcé avec la femme qu'il a épousée. كذلك, on a Driss Al-Ouad qui annonce à Al-Ma'alem le divorce. C'est celui qui a annoncé le divorce. Et on a c'était Mohamed qui est resté seul. Donc, l'Aïcha رجعت لمولاي العربي وماماه صافي فرحانه بالرجوع د باباه وهو بقى كيلقى راسو بوحدو. دونك هنا مشى شنو qu'il a fait, il a ouvert la boîte à merveilles et il est retourné à sa solitude et se trouvait encore une fois seul. Alors, j'espère que cette vidéo va vous être utile. Je vous dis à très bientôt. Je vous remercie pour votre attention et à une autre vidéo, Inch'Allah, pour expliquer la leçon de figure de style, les différentes figures de style, les عندنا في لابوت à merveille. ومع السلامة أحبائي.